Hello, kha khlai norok jotono kaham tongbai hwnwi. Hallelujah, chini Kaitor wngkha molbrumni Kaitor, bo wngkha kwthang Kaitor. Hallelujah, langma rwi manai bo simi se swngcharni manwi jeswk phano kotor wngthung, jeswk phano kaham wngthung, abo chwngno langma rwi manya, abo chwngno kaham srapsani bagwi khlainai, phiyaba molbrumni bagwi chini bagwi kaham wngwi manya, abo swngcharni manwi. Phiyaba Kaitor wngkha molbrum bagwi kaham, chwng kwthang bini jarwi, chwng kaham bini jarwi. Hallelujah, praise the Lord. So, aboni bagwino Kaitorno nwng o swngcharni manwi bai compare khlaiwi, Kaitorno nwng o swngcharni mungsaswk kaham bai nwng compare khlaiwi manya, tangwi hwnmale Kaitor, Kaitorno bono nwng mungsa bai phano suwi manya. Hallelujah, praise the Lord. Naidi, chwng kwbangma jorao ang sio, ang sai mano hwnlaio. Phiyaba naidi, nwng je kwthang tongwi tongmani, obo nini sima bagwi buya, nwng sai manma bagwi buya, nwng phan gwnangni bagwi bai buya. Kaitor nono khairogwi langma rwi tongma bagwi se nwng kwthang, nwng kaham. Hallelujah, praise the Lord. So, aboni bagwi kha srang di, kha tongthok di, Kaitor nono hamjago, bo nono khibiya, bo nono yakarya, abono sai man di. Hallelujah. So, haino swngcharo kobonwi confuse wngwi tongyawi, soi kubui Kaitoro kha berawi, bini a hamjakmungo relax wngphai di. Hallelujah, praise the Lord. Nini tamo nang nangya, bo sio, bo jorao tamo rwnai tamo rwya, bo sai mano. Aboni bagwino Elembago sao, nini bagwi Kaitor fight khlai tongo, nini bagwi Kaitor bebak arrange khlai tongo, nwng khe, ang khe just relax khe tongna simi si. Yes, phaidi, relax wng laiano, confuse wngthai kwrwi, confuse tang di, Kaitor nono hamjago, Kaitor nono aswk khe hamjago, a hamjakmungni marino nwng kwthang, nwng kaham, nwng tini hama nai tongmano, nwng tini kok sai tongmano, obo bini hamjakmani mari se. Amen.